Ban tlosa mo ban romela Swatini go ya go nyaka setlhare sa go thuša monna. Mara ba mpotša gore lena le golofaditše monna. Bakgalabe ba mpotša gore monna o dilo tše re di dira mo na le tšona. Ene nkebe a di dirile kgale. Badimo ba mpotša gore mokgalabo kua morago ditsela tša gagwe di be di se gabotse. Mara lena le sa kgone go bona. Mokgalabo nkebe ile kgale a thwasitše dilo tša gagwe di bile gabotse. Badimo be ba mo tšea ba mo diriša bošaedi. Empa yena a sa tsebe gore bothata ke eng. O ripile ke eng Letole? Ba mo thuntšhitše. Ke rile ge ke thoma go mo phekola ka mmotša gore go ne moleko wa sethunya, go ne moleko wa kotsi ya koloi, go ne moleko mothata wa poison go ya ena. Ka re tše dingwe ke tlo di bolela le ena re le ka ntlwaneng. Ge ke bina mo badimo ba re sepela Swatini o ye go nyakela mokgalabo setlhare sa go mo alafa le go mo tlhapiša ka lebaka la gore go na le tše dingwe tše di sa bolelelegeng moo. Ka kwešiša gore badimo go ne ntho ba e bolelang. Ka re moya mmago kae ka nyaka mmaga ba rogo. Mme ge ke go nyaka ko go nyakolola mo o phela o bolela ka pelo. Ga o no khutšo pelong ya gago. Dilo ga di sepele gabotse ka lapeng la gago. Dilo tša bana ga di tsamaye gabotse. Ka kgopela badimo gore ba ntšee ba nyakiša lapa la kua gae mo monna wa tšwang. Badimo ba mpotša gabotse gore kua gae go na le ngwana wa lesea wa llang. Badimo ba mpotša gabotse ba re leloko le le sa tlo hlokofala le sa tlo fela. Ka lebaka la gore bailoi ba ba dirilego dilo tše ba thomile ka mokgekolo sebela ga mme o mmonang a le mo. Mme o tlo tshwenya ke maoto, o tlo tshwenya ke tlhogo, o tlo tshwenya ke modikologo gobane ba mo nyaka ka stroke gobane ba mo senya madi. Badimo ba mpontšha gabotse mo gore bothata bo bogolo le tšwa go bo tšea gae. Empa seaparo se ba ileng ba se tšea ke sa gago mme se be beng ba nyaka go bona o kgaogana le mokgalabe o o dulang le yena gobane ga senka ba nyaka go bona go tloga bonnyaneng ba gago o gola gabotse le mokgala wa gago. O kae papa go? O gona. O gona mo? Wena mokgalabe mokgalabo wa gešo tsana ntate Maluleka ke tlo le thuše. Mara re ya go nyaka go tseba pele gore ditagola tše di santšeng di tle di thuše o ngaka ya mokgalabe ye llang ya go Maluleka e kae? Mmeele setulo mo ntate Maluleka. Le kae ntate Maluleka? Gona le kae? Re gona mokgalabo go ne ditaba tše dintšhi tše ke leng gore ke tlo bolela le lena le le batswadi. Re tlo dula fase le lena re bolela one badimo nke ba thwasitše kgale. E fa mokgalabe la tseba Ke a tseba. tše dintšhi ke tlo di bolela le lena go ne taba tše e leng gore nka se kgone go di bolela mo tša gago. Ene ke tšona tše e leng gore santse re tsene ka tšona gore tle re kgone go mo thuša. Bothata bo bogolo bogae o re sala a eya kgale gae. Then re santse re nyake go tseba lebaka la gore why ba santse a tšee nako e telele go ya ga gago. And then re santse re nyake go tseba gore why badimo ba re nyake kudi ya go hlapiša monno o dirile eng. And then re santse re nyake go tseba gore ntwa ye badimo ba reng e gona gae ke ya eng gona e hlotše ke eng. Ene motho a epetšeng dihlare ka gare ga lapa la lena ke mang maikemišetšo wa tšona ka gore ka gare ga lapa ke go tla go senyetša bana mebereko gore bana ba sware gore bana ba gago ba seka ba